Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat, salam bahagia buat saudaraku semua. Alhamdulillah jumpa lagi dengan saya. Dan kali ini saya akan bagikan tip bagaimana cara mengobati batuk dan pilek ya. Yang kemarin sudah ada 2 cara itu waktu minum video sebelumnya. Kita mengobatinya dengan kembang blimbing atau bunga blimbing wuluh ya. Terus yang kedua pakai daun mint sama jeruk pecel atau nipis. Untuk kali ini saudaraku ya, akan saya bagikan dengan ini jeruk lemon sama daun mint. Kalau bikinnya sama caranya ya. Kita langsung saja ya, kita siapkan. Ini daun mint langsung, ini sudah kita cuci, sudah kita siapkan. Ini langsung dimasukkan saja di dalam gelas. Kalau untuk lemonnya cukup kita iris-iris segini aja. Yang bagus kita ambil yang sini ya. Ini. Cukup segini untuk kita tambah dengan gula secukupnya ya, tergantung selera. Kalau gula, kalau ada madu lebih bagus kalau ada ya. Ini kita kasih gini sudah cukup lah ini. Untuk tambahan gula tinggal kita ngerebus air dulu. Sambil tunggu mendidih, kita bungkus saja sisanya ya ini. Nah, ini bisa kita pakai lagi, masih banyak ini. Ini bisa sekali pakai yang ini. Masih 1, 2, 3 kali pakai, masih 4 kali pakai lah, 4 kali inilah. Kita simpan saja di dalam kulkas biar awet. Nanti sore bisa bikin lagi ya. Kalau minum bisa 2 kali dalam 1 hari ya. Kita simpan dulu. Baik, kelihatannya sudah mendidih ya. Itu sudah mendidih. Langsung saja dituang air mendidih. Oke, nah. Nanti penyajiannya kalau sudah hangat-hangat kuku ya. Ini untuk orang dewasa bisa, untuk anak-anak juga bisa, karena minuman ini seger kok. Enggak kecut. Kalau kasih gula lebih banyak itu lebih seger. Nah, ini tip bagaimana cara mengobati batuk dan pilek yang sangat sederhana ini. Mudah-mudahan bermanfaat buat saudaraku semua, dan yang menderita batuk bisa dicoba dan mudah-mudahan diberikan kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bagi yang sakit, yang tidak sakit, mudah-mudahan tetap prima dan bisa beraktivitas sebagaimana mestinya. Sampai ketemu di video-video selanjutnya. Sekian dulu, saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.